Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 13, versikulo 2. Oray no nalaingak ang mga saba, oray no maawatak amin a palimed, oray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti bambantay, ngam no awan ayat ko, awan serbik. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Talaga ang naglaing ni Kapsat Vicky amang ibinglay iti sasao ti Apo, bilibag. Talaga maawis na tirik na dagitagdangagkan ko na. Imbag nga ro, tanapan iti simbaan. Ewan kayam. Taga-ano ni Vicky? Kunadamot at taga Mindanao. Kasta ka di. Ngamjak amuan, upod no dayta. Dumagasta na di boarding house na. Tay tagasantay ti sidaan na. Sa bagay, aduday ti pinalingkita, lakay. Oray gayam no kasta nalpasan ti simba. Kat tay talata nagbasbasa ti Biblia tar aramidam. Wen, Kapsat. Siguro, nalaing kang agsao, mainaig iti Biblia. Wen, Kapsat. Kapsat Vicky, kami nga rudan. Ay, o sige, Kapsat. Agyaman ak iti intedyo, ha? Ni Apo Diyos, timang bendisyon kada kayo. Amok nga dapas pasagidan itay ni Kapsat Vicky iti Bible study tayo. Tilamadmadlaw mo. Asino nga'y kumamag? Saan nga taan ni Abel? Apay ko ma. Agkaaruba da. Kutwan. Adda nga min basbastos dayjay nga Abel. Apay anak ko namday ta. Madlaw ko laeng. Kan talaga adyak kaya ti ugali dayjay nga Abel. Saan na mabalin a lumabas ka dito isang wanan ti balay ko? Sa dino ko mga iti pagnakabsat no jak lumabas ditoy. Ay, kat makaamo ka matan ano sa dino ti pagnaam? Unay mutten. Si kalang tagnanaed ditoy amang iparit amag na kami iti sangwanan ti balay mo. Oray no kastoy kami lang nga marigrigat. Saan kami mat nagtatakaw ah? Talaga nga awan ti respeto? Kasano manan nga awan ti respeto? Ay, basta! Bastos kayo kiti! Ay nasyak man ti dakasan. Apay, nag-apa kayo kini Vicky? Saan mat paray? Isumat ti bagbaga na. Binugkawampay ka na. Ni, jak binugbugkawan ah. Saan ko amaarami ti kastakin ko ana? Ay, jak mo. No asino kada kayo, tagibagbagay ti hostaw. Dayjay abigi ti mangiparparit amag na kami iti sangwanan ti paggigyanan na. Iso, ti agar aramid iti gulaw. Ay, na Wilma, di ka agtalak iti dayjay nga Abel. Apay, Kapsat? Kat no nagmadi ti ugali na. Nagbidot ka, Kapsat Vicky. Amok ni Abel. Wen, saan ang matagtagari? Angam, addagayam ilemlemeng na amadi nga aramid. Kasano nga amom dayta? Ay, amom, Kapsat Wilma. Adalag ti gunggunay ti may sa tao. Kat iti ababa a panawon a kaaddak dito lugaryo. Ay, naadal kon ti ugali na. Talaga amadi ti ugali dayjay nga Abel. Anya? Ay na, Kapsat, adda ko maibagakkan ka. Anya kay rita, kapsat. Ay, madandanagan. Ne, taapay. Ay, kasano? Pangpangtaan nakmutan ni Abel. Anya? Ay, day tatipod no. Ay, patayon na ka no. Anya? Iso nga, tulungan dak ko ma. Ay na, saan ang natalgad ti biyag ko dito oy? Mala, di ka madanagan. Saan ta ka baybayan? Ay, agyaman ak unay, Kapsat. Paray, apay nga tangawan mo ti mayat nga umasidag kanyak. Kabuting dagan. Anya? Manipod nagwara sa pangpangtaam tibiyag ni Kapsat Vicky. Ni, jak maaramid day ta paray. Tinasaya at pare, di mo pailaeng asitgan ni Kapsat Vicky. Dayta ti surutam. Agner-nervyos ni Kapsat Vicky, no kasta makitkita na ka. Tapang-pangtaam ngamin. Sana pud no dagita nga ibagbaga na, pare. Siyak ko matipatsin nyo. Nasaya at na nakapasyar ka dito'y nanumo abalay mi Kapsat Vicky. Ay na,
Wilma, nagdakkel gayam to'y balayo. Ornong nilakay ko daytoy, kapsat. Ay, kwa, nakaumayak, agkidawak ko maititulong. Anya dayta? Kwa, kasapulak ngamin ti kwarta. Ni, apay? Masakit ti inak. Mabalin ka di nga umutangakken ka. Ha? Bayadak mo't lang iti kabiitan a panawon. Kat no mabalin, di mo ko maibagbagakan nila kay mo. Anya? Sana balik kabsat. Tabayadak mo't la adagos. Ijay gayam simbaan nyo ti pagsirserbyan ni Kabsat VK. Wen, Uncle. Nabiro kak metlangan. Anya? Nabayag ka din? Agdua apuran pa ilaing, Uncle. Ay, kanakan. Aganad kayaw. Taapay, Uncle. Diyo ka di amaw. Ngay jay da duma lugar ang naggapuan na. Ket ado tinadispal ko na akwarta. Anya? Saan nagapaw ta na Diyusan ti balikas na. Ket rumbang apagpiaranan. Ado ita dagiti manang gundaway. Apay nga awan ni Kabsat Vicky ita a Domingo. Amangan mo't no masakit. Inda sarungkaran. Ay, wala. Kaasimot. Kunana nga awan ti kabagyan na ditoy. Hala, itulod talang nagitubing sa tan tumapan bisitaan. Tano masakit, ipa-ospital tan. Kabsat Vicky! Kabsat! Nay, kaslawan mo't ti tao, bakit? Ang mga no nakaturog, gapo iti kapsot nan. Kabsat Vicky! Siyak daytoy, ni Wilma! Umay da ka sarungkaran! Awan dita ni VK. Ha? Ni, napanan na. Pimanawan na. Anya? Kaano pa eh? Ape asa na nagpakada? Iti na minsan ngal daw. Nakita nga do ti bag nga imot na. Rabi inday di kahit. Kun agap apor apim manaw. Kasla damat itartarayan na. Saan ang mabalinda ito ilakay? Ngam, apay nga eh, tasaan ang nagpakpakada? Talaga gayam nga aramid na ti kasjay. Agnad iti may sa alugar. Kat no adda na aramid na amaday. Pumanawan. Anya? Ha? Anya ko maadakas tinaaramid na. Wilma, anya ti kay tasawan da ito? Nakisayin mo ti deposit ta. Lakay. Agasam mo dito yan na i-withdraw. 50,000? Bakit? Agpudno ka man? Ikwa. Impabulod ko kan ni Kabsat Vicky. Anya? Kunana abayadan na matlaang adagos. Ay ngam, aging gaita. Saan pa ilahang nakabayad? Ape, nagtalag ka, Dagos. Ha? Inor-ornong ta itimano atawin dayjay. Impautang mo laing kinkwan, ha? Diyak impagarot. Nga itarayan na tamot gayam. Ay, Sa dino nga iti pakakita-akitan kan kuana. Ay kunahon kahit. Adamanan na biktimanan. huwag nga rodang ka. Ni bakit ko? Kat no inbagak day takan ka din. Ay, naladaw ang naka-amirisak. Idarom yun ah. Uncle, Nalakala nga mabirukan. Idarom nyo kit din. Vicky? Manang, kumusta kan? Umunag ka. Agyaman ak manang. Siguro, adda manin na aramid mo, amadi. Iso analagip mo manen ti umay dito'y balay. Awan. Am mo kan, Vicky. Apay adi ka payla sumardeng iti kasta nga aramid mo. Tidakas nga aramidam iti padam a tao. Anya kalakit din ayamanang. Ako saran nakmanan. Imbes ko maasikat ti makaawat kanyak. Takapsat kakot nga rod. Sapay kuma nga rod, taawan. Sapay kuma, Vicky. Kagap-gapomi kan ni manong mo ija NBI. Ne, apay Wilma. Ay,
Indarom mi dayjay a Vicky. Amam Wilma, ato kayam tagreklamo kontra kan kuana. Saan lang ada kayo? Ha? Day tatagpay so. Nagdamag-damag ang kadagiti lugar ang naggapuan na. Kat amin na reklamo kan kuana, maipanggap iti kwarta nga inutang na. Ay, unay matgayam daytan. Saan tayo nga amaw? Ana isam gayam iti sugal. Kan ado gayam ti bisyo, di pinagtalkan tayo at tao. Manang, at daakon. Nasaya at man. Kalkalpas ti news. Ibagbagada abirbiruken da ka dagiti otoridad. Anya? Saan lagayam amay may sa tinabiktimam, Vicky? Aduda. Apay manang, mamati kamot iti dayta kadamag. Awanen ti paglemangampay. Taapay manang, ipalubos mo nga rod at iliwandak. No day ti kasapulan tapno agtal na ka iti kalukwan nga aramidam. Apay kit din asaan? Anya? Aging ka di itak at nasakit pa ilaang tinakam mo kanyak lakay. Dakkel agatan timpabulod mo iti dayja, Vicky. Apay di man la imbaga kanyak. Kwarta ta dayjay. Ornong ta para kadagitan nagta. Imbaga nga ni kabsat Vicky. Adya kon ibagbagakan ka. May sapay dita. Isoro-soro na kaitisan na nasayaat. Pakawanin naklakay. Pakawanin nak. Gaputan nagtalakak kan kuana. Natiliwdan ni Vicky. Pudno ka di day tanggal. Wen. Iso dagiti daduma na biktima na. Alain kayo magreklamon. Nasken niya isubli na di kwartang entaray na. No ba isubli pa ya? Kasuwan min na talaga. No di na may subli. Ay rumbag lang tapnag nakam. Nasken na may balod itan. Tapno awanin ti sumaruno pa mabiktima na. Ay na, kabsat Wilma, agpakpakaasiakan ka. Di mo kumamot ng ituloy ti agdarom. Tapay asaan? Talaga ngamin akasapulak ti kwarta idi. Adya kon mamatikan ka. Apay, kabsat, talaga ka di nga awan ti asim kanyak. No siyak laang ti biktima. Mabalin pa'y siguro. Ngam ado kami gayam a biniktimam. Makaamon tilintag amang dosakan ka. Sigon iti basol nga inararamid mo. Ado dagiti manglimlimo anasaya at da. Kat aramatan dati Diyos iti panagaramid da iti kalukwan. Saan tayo kuma nga agpaalilaw, tadagiti kakasta at tao, at dalaeng iti aglawlaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candian. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay. Na imbag nga oras kada kayo amin.